Абу Заррас дийца, АллахӀ реза хуьлда цунна. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «من ادعى لغير أبيه وهو يعلم». Шена хаа хууш, шен воцчу волу да шен ву алара, «فقد كفر», аьлла пайхамаро, цо динарг керстал ду аьлла. Цхьаболу Ӏеламчу наха аьлла, и шена АллахӀо а, цуьнан элчо а шена хьарам дина дуй хууш хьана и алар, и мегаш дац и шена хууш хьана цо и хьанал дохьа шайна. Шена и цо ала магадохьа, тӀаккха цо динарг баккъалла керстал ду аьлла. Цхьа кхиболу Ӏеламчу наха аьлла, баркалле ца хилла и шен дена аьлла. И дуьнен чу валар бахьана цуьнан да ду, и цхьаъ тууш ду аьлла Ӏеламчу наха. Цуьнца и дика хилла, мел чӀогӀа цо дӀатесина витинехь. «ومن ادعى قوما ليس هو منهم». Ша воцуш долу къомахь ша ву алар, «فليتبوأ مقعده من النار». Цунна кечйина жоьжахатин меттиг ю хьуна боху пайхамаро. Ша цу къомахь вац иза, амма царна юкъахь Ӏер бахьана долуш, я кхин а бахьанаш юкъахь долуша, ша царах ву алар, цу къомахь ву ша алар, масалан, нохчашах ву ша алар, я суьйлашах ву ша алар, царах и воцуш хьана, шена хууш хьана. Иштта цо и бохуш делахь, цунна кечйина жоьжахатин меттиг ю аьлла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «ومن دعا رجلا بالكفر أو قال عدو الله», я стаго кхин волу стаге кафир ву хьо алар, я Делан мостагӀа ву хьо алара, «وليس كذلك», и иштта а доцуш, «إلا حارت عليه», и цо аьлла долу дешнаш шена хьадогӀур ду хьуна цунна аьлла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Яра имам Бухарис дийцина, имам Муслимас дийцина.